Nau mai ki te tēpu ko Chris Wiritana ahau. Ko te rena. Te kaipuke pakaru kei te kawa o Waitū e mau tonu ana. E kainamu mai ana te putanga o te pūrongo a te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi e whakatau ana mehemea rānei he takahi te Tiriti, te whakareretanga o te waka i te moana o Toi. Rangi, nāu anō te kaupapa nei, nā koutou te kaupapa nei i hari atu ki te Taraipiunara. He aha ai? He aha te hiahia? Nā te mea taku mōhio i kōmana kē te Karauna me te Rena, nā rangatira o te Rena i ō rātou mahi ki te haka utu i te Karauna, ā, me ō rātou tāngata anō, ā, Kāre hoki rātou i haramai ki te kōrero ki a Ngāi Te Hapū, ki a mātou. Ā, koina e, i hari ahau tēnei taki i mua te aroaro o te Taraipiunara, ā, nā te mea, ā, ko mātou te iwi Māori, ā, me rātou nā, ā, ki te whakakotahitanga, partnership me kī, kāre rātou e haramai ki te kōrero mai. Kāre koutou i whai wāhi i roto i ngā kōrero me ōna āhuatanga. Horekau. Tēnā koe. Te Hauata, Ngāi Te Rangi, he aha tā koutou e hiahia ana? Ā, kotahi noa iho te, te kōrero mō tēnā, ā, kia tangohia te, te kaipuke rā mai i Ōtaiti, ā, me ngā kai katoa hoki o roto, ā, i te mea kei reira tonu wētahi o ngā pouaka nui nei, ā, kia, kia tangohia katoatia, kia hoki anō, ā, te, te moana ki tōna āhua i mua i te tukinga atu o tērā kaipuke ki runga o Ōtaiti. Koirā anake. Kei roto i a koe te tūmanako e taea ana, e āhei ana te, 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 te hoki mai anō te ora, te mauri o te ora ki te moana? Āe, ka taea. Ka taea te whakahoki mai te, te mauri, te ora o te, o te moana ki, ki te moana katoa o Toi. Ehara i te mea ko, ko mātou anake o Tauranga Moana, engari ko te katoa, ā, e taea ai te whakahoki. Engari, ā, mā te whenua katoa tērā e tiro atu, ā, mā te kāwanatanga, mā te, te katoa o Aotearoa nei. Mm, tēnā koe. Nēpia, ā, te taha wairua o te kaupapa. Te taha wairua o te kaupapa. Kōrerohia. Ko te taha wairua tērā ko te mauri i whakatakotoia e ngā mātua tīpuna mai rānō. Nē. Mēnā ka pahue koe te waka, ko ngaro rātou. Ko te mauri, ka puta mai ko nā kaitiaki. Ka hoki au ki nā kōrero o tā mātou tohunga. Kaua e utana i atu te hē ki runga te hē. Nē. Koia te... Engari, me titiro tātou, kaua kē tukuna he tangata mata hei utu o tātou hara. Ā, whakatauia i roto i te whakapono, te tūmanako me te aroha. Mm. Koira te kaupapa. E hōhonu tērā i a tātou te Māori, e, e, e kore. Ka te noho taharua o tātou, ko nā tāngata o te rena, hai whakawhiriwhiri tērā āhuatanga. Nē. Ana, koina te taha wairua e kōrero nei tātou. Tēnā koe, kōrua, koutou e mihi atu ana te tēpu ki a koutou. Ā tēnā, te kaipuke pakaru o Rena. Kai konei, kai te tēpu. Haurua o te iwa, Pōwenerei. Whakaata Māori, nau mai haere mai, ki te whakarongo.